Nèka kaulâ sareng ajunan èpakompol bi' Allah dâlem majlis Muhibbur Rasul. Majlis sè cinta ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng mon cinta ka Nabi Muhammad, Pak, Bu, biyasa. Orèng Islam wajib cinta ka Nabi Muhammad. Tapè dâ' remma sakèra'a dhâddhi orèng sè ècintai bi' Nabi Muhammad. Moghâ majlis Muhibbur Rasul dhâddhi majlis sè ècintai bi' Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Ghi' bhuru mon marè pembacaan Maulid Dibai, ya. Èdhâbuwâghi sareng Al Habib Saleh bin Abdullah Al-Attas. Habib Saleh bin Abdullah Al-Attas adhâbu, "Yahdurun Nabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli maulidin indal qiyam fihi." Nabi Muhammad hadir setiap dibacakan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al Habib Saleh bin Abdullah Attas adhâbu, Nabi Muhammad hadir mon bâdâ pembacaan maulid Nabi. Illa maulid Diba, annahu hadir kulluhu. Allahumma shalli ala Muhammad. Annahu hadir fi kullihi. Sangghuna Nabi Muhammad mon èbâca maulid Diba, nèka molaè awal Nabi Muhammad hadir. Moghâ Nabi Muhammad hadir. Amin ya rabbal alamin. Berkat hadir Nabi Muhammad, dhâbuna ulama, "Kullu baitin anta sakinuhu, laisa muhtajan ila suruji, wa maridun anta aiduhu, qad atahullahu bil faraji." Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ berkat Nabi Muhammad, berkat hadir Nabi Muhammad. Setiap compo' sè èdâtengngè Nabi Muhammad, ta' osa lampu polè sakèng tèra'an Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Compo' sè petteng èdâtengngè Nabi Muhammad, tèra' sakèng bercahayana wajana Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. "Wa maridun anta aiduhu, qad atahullahu bil faraji." Orèng sakè' sè èdâtengngè Nabi Muhammad langsung èpabârâs bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâ'-abâ'ân ngarep neng è malem 1 Muharram nèka, atè sè petteng, sè sengka ibadah ka Allah, sè males ibadah ka Allah, sengka sholat berjamaah, sengka hadir majlis. Moghâ berkat kompol neng è malem sè sangat molja nèka, atè èpatèra' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Bân moghâ sadhâjâna sè sakè' berkat Nabi Muhammad, berkat Maulid Diba, moghâ sadhâjâna èpabârâs bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sè èmoljâ'aghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi' bhuru sempat ngèdhing dhâbuna Gus Dewa tentang masalah corona. Ngètek ya, mon èngghi. Insyaallah corona minggat. Berkat apa? Berkat sholat. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâbuna sèttong ulama, "Inna min a'dhamati ad-dafi'ati lit-ta'un wa ghairihi minal balaya kasratas salati ala Nabi Muhammad." Allahumma shalli ala Muhammad. Palèng ampuh, palèng manfaat untuk mencegah bala ta'un ataupun semua bala yang lain, perbanyak membaca salawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahas kadâ' hol. Tentang hol, ngènga'è almarhum, almarhum sè sobung, arèya sangat penting. Pentingnya bagi sapa, Bib? Bagi orèng sè sobung omor bân ka sè odi'. Penting. Ollè manfaat lil ahya wa lil amwat. Sè odi' ollè manfaat, sè sobung omor ollè manfaat. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Laulal ahya lahalakal amwat." Mon tadâ' orèng sè odi', calaka' orèng sè matè. Anapa? Dhâbuna Kanjeng Nabi, Allahumma shalli ala Muhammad. "Ummati ummatun marhumatun, tadkhulu quburaha bidunubil kal jibal, wa takhruju minal qabri qad ghafiru lahu, qad ghafira laha bil istighfaril ahya lil amwat." Allahumma shalli ala Muhammad. Tang ommat, ommat yang molja, ca'èpon Kanjeng Nabi. Maso' kobhurân berkat nyambi dhusa sè bânnya'. Maso' kobhurân kalabân dhusa padâna nga' ghunong. Tapè kalowar dhâggi' hari kebangkitan, nèka èsapora dhusana bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkat apa? Berkat istighfarra orèng sè odi' ka sè matè. Moghâ almarhumah Ibu Zainal nèka moghâ èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala dhusana. Bân moghâ amal ibadana ètarèma. Amin ya rabbal. Wis, takejjhâ'. Marèla. Mon ka sè odi' pastè, mon ka sè matè pastè dâpa'. Kan èngghi. Wo, Bib, bâdâ ca'èn, Bib. Anu, ta' dâpa' orèng atahlil, orèng yasinan, orèng riya, ka sè kobhurân ta' dâpa'. Maca sholawat ta' dâpa', kan èngghi. Bâdâ orèng nganèka kan èngghi. Tapè bi' Gus Dewa èjâwâb tuntas. Setajam silet. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Kan èngghi, Pak. Tanya jawab pon bi' Gus Dewa nè apa, èkupas setajam silet. Mon bagi rèng awam, jawabna ta' osa pot-rèpot. Daerah napa nèka? Opo-opo, ghi? Opo-opo. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mon bâdâ orèng opo-opo rèya. Opo-opo. Nggak apa-apa, Jan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon bâdâ orèng kanto atau jamaah Majelis Muhibbur Rasul, bâdâ orèng tanya, "Ta' dâpa', Ju', ka orèng sè matè tahlil. Ta' dâpa', Ju', ka orèng sè matè maca Yasin." He, tao bân, neng è tang dhisa, arèya neng è po-opo, daerah dimma bhâi, daerah Jawa Timur, arèya mon bâdâ orèng matè è bengko ètahlili. Tapè mon bâdâ sapè matè, ta' ètahlili. Berarti rèng towan bâ'ân padâ bi' sapè mon ta' ètahlil. Allahumma shalli ala Muhammad. Pastè bellis, Pak. Waduh, ma' bân-srombân rèng towa èpapadâ'aghi bi' sapè. Enjâ' è bengko ghumbârâ, mon sapè matè ta' ètahlil. Tapè mon rèng towa matè, keluarga matè ètahlil. Berarti mon bâ'ân ta' endâ' ka tahlil, ta' endâ' ka Yasin, berarti padâ bi'... Allahumma shalli ala Muhammad. Wis, marè la. Jawaban marè, kemudian ka orèng sè matè dâpa'. Bib, untuk orang yang hidup apa manfaatnya, Habib? Allahumma shalli ala Muhammad. Manfaatnya bagi orang yang hidup, enga' bahwa bâ'-abâ'ân bhâkal matè ghi. Iyâ, adâ' orèng sè ta' matè. Engko' nga' rèya, ngodâ nga' rèya, ta' ètemmo bilâ sè matè, Ma', Bu'. Ta' ètemmo, jâ. Engko' sè ngodâ nga' rèya, yâ. Apa polè sè wa-towa rowa la? Sè ngodâ ta' ètemmo, apa polè sè wa-towa. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè ghâ' moghâ lanjhâng omor. Amin, ya rabbal alamin. Wis, ka sè odi' dhâbuna Habib Mundzir bin Fuad Al-Musawwa. Salah sèttong ulama dijuluki oleh gurunya Sultanul Qulub. Setiap hembusan nafas, dhâbuna Habib Mundzir, ya, setiap hembusan nafas sè keluar dari abâ' atau per detik sè sudah terlewatkan, sè pon lèbât ataupun arè demi arè, arowa masemma abâ' ka mon bâri' bi' satèya, lebbi semma' dimma kapanggilna Allah, ka kobhurân. Lebbi semma'. Mon mènggu sabbhânna bi' mènggu satèya, lebbi semma' dimma? Lebbi semma'. Mon bulân sabbhânna bi' bulân satèya, lebbi semma' bilâ? Samangkèn dâ' remma mon taon lambâ' bi' taon satèya, pastè lebbi semma' samangkèn kapanggilna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo, mangkana sadar sè odi' rèya. Jhâ' sampè' adhingghâllaghi bhâjâng. Bu-ibu, jhâ' ghun para' entar pangajiân malolo notop aurat. Arè molaè dâri pangajiân kacantel kodhungnga la. Bânnya' ta' bânnya' rè? Marèna katemmo bi' Habib, "Habib, Habib," èbuwâ. Ongghuwân ta' ongghuwân? Serrèng ko' Bu' ngabâlâ tentang kodhung rèya. Pagghun bhâi. Padahal orèng binè' mon matè, Bu', arèya kaèn kafan apa empa', Bu'? Lèma'an. Sè partama, èberri' kodhung, èngghi ta' èngghi? Èjubâ'â, èngghi ta' èngghi? Kemudian èsampèrè, èngghi ta' èngghi? Marè dâ' iyâ èbuntu' bi' duwâ' kaèn kafan. Lèma'. Matèn bhâi nga' rèya, apa polè odi'ân? Justru lebbi kodhu lebbi toto. Ayo la, mon penceramah nga' rèya, ceramah model nga' engko' rè, ceramah-ceramah sè laèn tentang maksiat ka, tentang taat ka Allah, tentang cinta ka Nabi Muhammad, tentang apa'a bhâi, sangghun bâbân serrèng ngèdhing. Cuman serrèng ta' èamalla. Sè bu nasehat tentang orèng tentang ta' akodhungan, serrèng ngèdhing, tapè pagghun ta' akodhu. Sè bu tentang orèng mon dâ' remma, mon dhusana mon ta' abhâjâng, tapè pagghun ta'... Ayo, mangkana bâdâna pangajiân rutinan-rutinan, ghuna'aghi manfaat apa? Dâ' remma sakèra tamba semma', tamba sadar ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Wis, sè terakhir. Jhâ' jhâng-lanjhâng rèya, tako' busen rèng dinna' rèya. Karena engko' ban serep, mon ban serep kabânnya'an lekkas leddhu' rèya, Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga barokah. Amin ya rabbal. Sènga' bâgiyân sè dhi'-odi' sadar bahwa bhâkal abâli ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah dâtengngè sareng Malaikat Jibril. Pernah èdâtengngè sareng Malaikat Jibril, dhâbuna Malaikat Jibril ka Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, 'isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Odi' terserah bâ'en. Bâ'en bhâkal matè. Kaulâ sareng ajunan bi' bhândhingngaghi bi' Nabi Muhammad, adâ' bhândhingnga, Pak. Sangat jhâu. Nabi sè palèng molja, Nabi sè palèng samporna. Arèya ghi' sobung omor. Apa polè abâ'-abâ'ân. Dhusa sè bânnya'. Bahkan mata serrèng ngabâs ma'siyat. Tangan serrèng berbuat zalim. Soko serrèng ajhâlân ka tempat ma'siyat. Bahkan lisan nèya serrèng arasanan orèng. Nabi Muhammad orèng sè palèng molja. Dhâbuna Malaèkat Jibril ka Nabi Muhammad, "Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Eh, orèng sè odi', odi' terserah bâ'na la. Pastè bâ'na bhâkal matè. Ayo mangkana, sebelum dâteng jemputan sè ta' nantè' siap, jemputan ta' nantè' bâ'-abâ'ân atobât, jemputan sè ta' nantè' bâ'-abâ'ân sè bhâghus akadâ', jemputan sè ta' ètemmo bilâ dâtengnga. Ayo persiapaghi. Ghâ-moghâ salamet kabbhi. Amin ya rabbal. Sè partama, dhâbuna Malaèkat Jibril ka Nabi Muhammad, "Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Sè kedua, "Wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquhu." Allahumma shalli ala Muhammad. Cintai orèng sasokan bâ'na, sapa bhâi boleh dicintai. Tapè pastè apèsa. Sapa bhâi. Siapapun yang kamu cinta, pasti kamu tinggal. Cinta ka mobil kah? Cinta urusan dunia kah? Pasti bakal sobung sè marèngè sampè' ka kobhur. Sapapun, uwit andi' binè raddhin, misal conto. Allahumma shalli ala Muhammad. Adhu, mon sobung omor lakèn, Mas, ma' èdina bi' bâ'na, Mas, engko' dâ' remma rè. Adâ' ta' bisa odi' tanpa bâ'na sèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè ollè 3 bulân, alakè polè. Èngghi ta' èngghi? Sè lakè', adhu, Dè', ma' bâ'na dina omor, Dè'. Ma' èdina'aghi ko', Dè'. Engko' mon bâ'na matè, Dè', karè du'ân sang dhi' ghi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sapa bhâi, apapun yang kalian cinta, pasti akan berpisah. Mangkana sè palèng kodhu bâ'-abâ'ân cintai apa? Amal sè bisa marèngè bâ'-abâ'ân neng è dâlem kobhur. Arèya sè kodhu palèng cintai apa? Di antaranya sholawatan, hadir majelis, kemudian bhâjâng berjamaah. Arèya kodhu bâ'-abâ'ân kalako. Sè terakhir, dhâbuna Malaèkat Jibril ka Nabi Muhammad, "Wa'mal ma syi'ta fa innaka majzi'un bih." Kelakuan terserah bâ'na, alako apa bhâi, berbuat apa aja, pasti akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man 'amila shalihan falinafsih, wa man asa'a fa 'alaiha, wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid." Orèng mon aghâbây kabhâghusân, ya non andi' dhibi'. Orèng mon aghâbây kajhubâ'ân, non andi' dhibi'. Allah ta' do. Mangkana ayo sadar. Mompong taon baru Islam, ayo jhâ' sampè' taon dâteng, sampè' taon dâteng polè bâ'-abâ'ân ghi' pagghun. Karna bâ'-abâ'ân nè tamba semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala.